Yang pertama adalah, bolehkah diterangkan ciri-ciri wali Allah? Adakah pada zaman sekarang masih ada wali-wali Allah Subhanahu wa taala? Wali artinya adalah orang yang dekat dengan Allah atau orang yang menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala lebih general berbandingkan kepada yang menolong dan memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala boleh dengan ibadah rutinnya, zikirnya, Qur'annya, salatnya dan seterusnya. Ibadah yang dilakukan oleh dirinya sendiri dan manfaatnya kembali kepada dirinya sendiri. Ini orang yang hampir dengan Allah melalui ibadah. Tapi orang yang wali yang dimaksudkan menolong agama Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperjuangkan agama Allah, baik itu dengan jihadnya, baik itu dengan ilmunya. Maka dengan demikian, yang memberikan definisi wali atau waliullah itu adalah orang yang menolong kepada agama Allah. Maka dengan demikian, mereka yang dikatakan para wali ataupun para aulia adalah golongan para ulama. Oleh karena sedemikian, Imam Syafi'i atau Imam Abu Hanifah, salah seorang daripada gurunya, mengatakan kalau ulama bukan waliullah, maka tak ada wali di atas muka bumi ini. yakni memberikan penjelasan bahwasanya waliullah itu adalah para ulama, karena mereka yang memperjuangkan agama Allah, mereka yang menjaga agama Allah. Sementara arti daripada waliullah adalah orang yang menolong Allah Subhanahu wa taala. Maksud daripada menolong Allah adalah menjaga agama Allah, memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ini ciri yang pertama. Orang yang sentiasa taat dan tidak melakukan maksiat, ada wali. Yang kedua, mereka para ulama yang mengamalkan dengan ilmunya. Mereka adalah wali yang lebih tinggi daripada yang sebelumnya. Wahakadha, bukan mazhar keluar biasaan, bukan perkara yang luar biasa dinampak oleh seseorang terhadap orang lain. Keluar biasaan itu sebagai tanda kewalian kepada orang itu. Tidak semestinya. Tidak semestinya perkara luar biasa dinampak kepada seseorang menunjukkan orang itu wali, sehingga ditimbang perbuatannya dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab yang sedemikian, bukanlah hanya dengan melihat seseorang itu menzahirkan keluar biasaan, contohnya boleh berjalan di atas air, ataupun menunjukkan keluar biasaannya boleh mengangkat dirinya untuk terbang, kakinya tanpa menyentuh tanah umpamanya, maka kita akan mengatakan orang ini adalah wali. Tidak. Keluar biasaan itu dikongsi dengan perkara yang termasuk keluar daripada atau dizahirkan oleh jin ataupun syaitan pun terdapat perkara yang luar biasa juga. Akan tetapi kewalian seseorang itu dilihat daripada istiqamahnya seorang itu dalam ajaran Allah Subhanahu wa taala dan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah. Oleh sebab itu, mereka para arifin mengatakan kewalian seseorang, kekeramatan seseorang di sisi Allah adalah terletak kepada istiqamahnya orang itu pada manhaj atau ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Walaupun tak nampak perkara luar biasa, walaupun tak boleh jalan di atas air, walaupun tak boleh terbang, walaupun tak boleh nak tunjuk perkara luar biasa, kerana arti wali adalah bukan orang yang menzahirkan perkara luar biasa.
Al-wali, orang yang memperjuangkan agama Allah, yang menjaga agama Allah, yang istiqamah dalam agama Allah, mereka itu adalah para awliya. Fahimtum? Walihada qala Sayyidina Imam Abu Yazid Al-Bustami atau Imam Al-Junaid mengatakan, salah seorang imam tasawuf ini mengatakan bahwasanya bila mana kamu melihat kepada perkara luar biasa muncul kepada seseorang, dia nampakkan perkara luar biasa, katalah keluarkan tangannya ada cahaya ke, wa illa songkoknya dibuka dia terbang sendiri ke, umpamanya walhasil perkara yang luar biasa, jangan kamu menghukumnya satu perkara yang mulia kepada orang itu sebelum kamu timbang perbuatannya dengan syarak. Kalau perbuatan orang yang menunjukkan atau yang nampak kepadanya perkara luar biasa ditimbang syarak, dia istiqamah, yang Allah suruh dibuat, yang Allah larang tak dibuat, kemudian membesarkan Allah Subhanahu wa taala, istiqamah di dalamnya, maka ini adalah termasuk orang yang wali. Tanda-tandanya adalah bukan semata-mata hanya menzahirkan perkara luar biasa, akan tetapi istiqamahnya di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Adakah di zaman sekarang masih ada wali? Tentu. Tentu di setiap zaman tak pernah sunyi daripada orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi di sesetengah zaman orang melihat kewalian seseorang dengan nampak bukan menjadi satu fitnah pada satu zaman, tetapi mungkin akan menjadi fitnah di zaman yang lain, sehingga kewalian itu dizahirkan oleh Allah dalam bentuk yang berbeza-beza. Terkadang tidak dinampakkan sesuatu apapun juga. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala wasallam, rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsam 'ala Allahi la abarrah. Mungkin kamu nampak orang kusut masai, tak kemas, orang tengok pun macam dilihat orang hina, kotor. Tapi kalau dia berdoa kepada Allah, doanya confirm dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang kewalian tidak dinampak melalui yang boleh disaksikan oleh orang ramai, tersembunyi, tapi pastinya setiap zaman tidak pernah sunyi daripada para awliya Allah Subhanahu wa taala. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Akan nampak para awliya semakin tersembunyi dan tidak dinampakkan bila mana di zaman yang boleh menimbulkan fitnah di zaman itu, baik fitnah orang-orang yang memerangi para awliya, man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi, siapa orang yang memerangi para wali-wali aku, kata Allah, maka aku isytiharkan peperangan kepadanya. Ada dua orang diperangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, orang yang makan riba. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang yang makan riba, fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Isytiharkan kepada mereka yang makan riba peperangan dari Allah dan juga Rasulnya. Yang kedua adalah orang yang memerangi para awliya, memerangi para awliya dengan menuduhnya dengan tuhmahan yang tidak ada kepadanya, memfitnah kepada para awliya, dan ini adalah merupakan satu dosa yang Allah isytiharkan peperangan kepada mereka yang memerangi para awliya. Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi, siapa yang memerangi para wali-wali aku, maka aku akan isytiharkan peperangan kepadanya.